Fiafia foi e ofo alofa ma faatalofa atu i le maimoaga o lo ta atunuu o lo o maimoa mai e le gata o Samoa nei, a o se tafa foi fafo atu o Samoa o lo o e maimoa ma silasila mai. E ofo alofa ma faatalofa atu, o se faaopoopoga foi lenei o mea o lo o tutupu i Samoa nei, aua lau maimoa ma lau faafofogaaga. Ua poloaiina e le Faamasinoga Maualuga se tusi e mafai ai ona taofia se tasi o alii pailate mai le kamupani vaalele a le Talofa Airways e tapu ai ona ia tuua Samoa nei seia maea ona suesueina le mataupu o lo o tuuaia ma molia ai o ia i luma o le Faamasinoga. I le faamaumauga a le Itu a Leoleo e pei ona faamaonia mai e le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo le Afioga Auapaau Logotino Filipo, na ia saunoa ai, o se mataupu sa faaulu atu e se tasi o aiga e fitoitonu i ai se tasi o mafine 15 tausaga na aafia i sauaga po o feusuaiga fai faamalosi lea o lo o tuuaia ai le alii pailate lea o lo o galue i se tasi o kamupani vaalele i totonu o lo tatou atunuu. O lo o teena e le alii ia moliaga a le Itu a Leoleo e pei ona moli ai i luma o le Faamasinoga. Peitai ane, na ia talosaga na te tuua lo tatou atunuu ma toe taliu mai ai i le taimi e suesueina lenei mataupu. Peitai ane, na talosaga malosi le Itu a Leoleo po o le Loia o lo o tulai mo le Itu a Leoleo ina ia faia se poloaiga e tapu ai ma aua ne i tuuavanoa le Faamasinoga e tuua ai e le alii pailate Samoa nei. O lo o i ai le talitonuga e le mafai ona toe foi mai i Samoa nei e tulai i luma o le Faamasinoga. Na talia e le Faamasinoga lea talosaga ma ua taofia ai o ia e tapu ai ona ia tuua Samoa nei. O le alii pailate o lo o ia, o lo o tuuaia nei, o se tasi o tagatanuu o le Malo Toga, 26 tausaga, ae o lo o molia i moliaga o le faiaiga fai faamalosi e pei ona aafia ai se teineitiiti 15 tausaga i se faalavelave na tulai mai i le afioaga o Vailele i le masina lava lenei po o le amataga o le masina. Ma ua faatulaga e le Faamasinoga Maualuga le masina o Me le tausaga 2025 e suesueina ai mau o lenei mataupu e pei ona tuuaia ai o ia. O lo o tatala o ia i tua i aiaiga masani e pei o le saini e le Ofisa o Leoleo ma taofia lona tusi folau e talia ai le masina o Me le tausaga 2025 o le a tulai ai i luma o le Faamasinoga e suesueina mau e faasaga ia te ia i moliaga o lo o tuuaia ai o ia e pei o le faiaiga fai faamalosi lea i se teineitiiti 15. Ua faalauiloa se tasi o fuafuaga a se tasi o tamalii o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao ma faamautu i totonu o Niu Sila, o ia lea o Toaletai David Tua, o le a toe taliu mai ma lona aiga e aumau ma faamautu i Samoa nei. O se tulaga e pei ona faailoa i luga o upega tafailagi e le i faigofie le faaiuga ona o le soifuaga atoa sa aumau ma faamautu ai totonu o Niu Sila, aemaise le tulaga o le taleni ma le sa atinae ai aiga ma tautua ai e le gata o Samoa nei ae faapea foi atunuu o Niu Sila o lo o alaala ma papaaao ai. O le faalauiloa o lea fuafuaga le toe taliu mai ai ua o se faamanuiaga tele lea e pei ona ia saunoa i luga o se tasi o alaata mo lona aiga aemaise le afioaga ma Samoa atoa. O lona toe taliu mai lea e tausia lo latou aiga aemaise o le a i ai nisi o tulaga e fesoasoani ai i lo latou aiga, le afioaga aemaise Samoa, aemaise o le atinaeina lea o le taleni o le faipele e pei ona sa tautua ai i tausaga e tele. E pei ona silafia o lenei tamalii na tuua lo tatou nuu a o itiiti pe a ma le 10 tausaga na ia malaga ai ma lona aiga i totonu o Niu Sila ma faamautu ai, mulimuli ane, avea o se tasi o tagata logologoa ma lauiloa i le taleni o le faipele e pei ona lausilafia uma ai lo tatou nuu. O se tasi foi ua tele lona sao e ala i le faalauiloaina atu o Samoa i tele o atunuu sa malaga ai ma tautua i lenei taleni o le faipele. O lo o i ai nisi o manatu maualuga nisi o afioaga aemaise o nisi o kalapu fusu i nei totonu o le tatou atunuu ua ose faamanuiaga le toe taliu mai o lana afioga Toaletai David Tua e fesoasoani i le tauatinaeina ma le tauavameaina o le taleni o le faipele i totonu o Samoa. E toafa nisi o mamalu o le atunuu na faamanuiaina i nisi o seleni taiafe tālā na tuuina atu ma faasafua atu lea i le Faletupe o Tagatanuu o Samoa, le National Bank of Samoa i se sauniga na faatinoina lona ofisa autu i le vaiaso lava lenei. I se saunoaga autu a se tasi o sui o le Pulega o le Faletupe, le Afioga Peseta Peter, na ia saunoa ai, o lenei faalauiloa na amata mai ina ua tuanai le Aso Sa o tamā seia faagasolo mai i le vaitau lenei o le Aso Sa Paepae o le Fanau lea faatoa tuanai atu. o i latou na faaaogaina se tasi o auaunaga ua faaigoaina o le pepe Mastercard i tulaga o faiga faatauga o faalauiloa lea a le faletupe lea na faamanuiaina ai i latou e toafa e tai $1,000 seleni na latou maua. Na taua e se tasi foi na faamanuiaina lenei seleni, o se tulaga matagofie le maua o lenei tupe po o lenei seleni ua fesoasoani tele mo tulaga o manaomia o tulaga o totonu o aiga ina ua tuanai le Aso Sa Paepae o le fanau na faaaogaina ma motu atu ai seleni mo lea faamoemoe. O le a faaauau pea lea pokalame ma lea foi auaunaga a le Faletupe o Tagatanuu o Samoa e toe tuuina atu ai faamanuiaga mo lo tatou atunuu aemaise i latou o lo o faipaaga ma faaaogaina le tautua ma le auaunaga a le Faletupe o Tagatanuu o Samoa, le National Bank of Samoa. Ua tapa e le itumalo o Safata se fesoasoani tau tupe po o se taui tupe e tuuina atu lea mo le itumalo e tusa ai ma le faaleagaina o le gataifale i le suauu o lo o aafia ai le gataifale o le itumalo i le vaa o le fuavaa tau o le Malo o Niu Sila lea o lo o goto ifo i gatai o Tafitoala. O le faaiuga o lenei vaiaso na fono ma feiloai ai le itumalo i le afioaga o Vaiee, lea na tatala ai le tofa ma saunoa ai se tasi o tamalii le Afioga Tuia Paepaeletoa e faailoa le tulaga mafatia ma le ogaoga ua fesagai nei ma le itumalo. Saunoa le Afioga le Tuia, o lo latou itumalo sa faamoemoe tele i le gataifale, e pei ona i ai figota ma tulaga o le i'a ma le tele o taumafa mai le gataifale po o le sami e tua i ai tupe maua i le tausiga o aiga. Peitai ane, o lea ua le o toe maua se tulaga e pei ona faalauiloa ai foi se tasi o faasilasilaga e tapu ai ona toe fagotaina gataifale o Safata. Ua o se tulaga na faailoa e le Afioga le Tuia ua manatu maualalo le Malo agai i le itumalo. O le ala lea na fonoa ai ia tapaau foi o faleupolu o le itumalo ma o latou tilotilo e se auala e amatamata ai le tulaga e pei ona saunoa ai le Afioga le Tuia e faataua ai lo aiatatau o tagata o le itumalo. Toatele nisi o le afioaga taitasi o le itumalo Safata ua afaina le tupe maua sa faamoemoe le gataifale le gata o le fofoga taumafa aemaise le sailia lea o tupe e tausi ai aiga, mea fai a nuu faapea le ekalesia. O lo o tilotilo le afioaga i se taui tupe ina ia fesoasoani lea mo tulaga manaomia o le itumalo. I se finagalo lava ia o le Afioga i le Tuiā na ia saunoa ai, e le titiifo le piliona o le seleni e tatau ona totogiina atu e le Malo o Niu Sila e tusa ma le faaleagaina o le gataifale sa tua i ai le itumalo. Na ia taua foi ma ia saunoa i se saunoaga tuusao i luga o se tasi o alaata i le o lo o faasalalauina ai le tatau lea ona omai o nisi tagata suesue ese mai ia Niu Sila latou te suesueina le gataifale ma tulaga o le aafiaga o lo o i ai. O i ina o lo o saili ma maua ai le amiotonu e pei ona i ai le tulaga ua afaina ai le gataifale. E le o mailoa le le isi laasaga, peitai ane na saunoa le Afioga i le Tuiā, o le vaega amata lea o le latou tapenapenaga ina ia faapepa ma tilotilo loa i se auala faaletulafono latou te talosagaina ai se taui tupe talafeagai e fesoasoani i tagata o le itumalo lea ua afaina le fofoga taumafa aemaise o tupe maua sa faamoemoe i le gataifale. Taualuga e faaopoopoga o le tatou otootoga o mea na tutupu i Samoa nei, manuia tele i lenei vaiaso. Soifua.